iyeke na mẹ na gbe uwẹ vbene u ma na iyeke ne ovẹn na ka wẹ o. Ọmọ eso ghodan. Ee, ọmọ eso ghodan ghẹ uwẹ khin. Ọmọ eso ghodan. Wẹ ne ọ ma ghi ye, u ma ghi ye, ọmwa ne ọ wẹ ẹse nuẹn o. Ọmọ eso ghodan. Wẹ ba nu, ọ ma ghi zẹdẹ ye ọmwa ne ọ rhie ukpọn rhuan wẹ. Ọmọ eso ghodan. Ọmọ eso ghodan. Ọmọ eso ghodan ghẹ uwẹ khin o. Ọmọ eso ghodan. Hey. Avbe ọgbọnmwa ye ẹse ma ghi gie ọmwa ne ọ ghi san ẹse. Arhuọnkpa gbe odẹ o, nana do gha tie idungba wa. Ẹmwẹ eso ghodan, ẹmwẹ eso ghodan, te iran ye ẹse kha ọmwa na ru. Sokpan a i khian lele o, ẹse gha gbe ọmwa ghi wẹ sa ye ru. Ẹse ma bọ ọmwa o, gha ma wẹ na ba ẹse na wo. Ẹmwẹ eso ghodan, ẹmwẹ eso ghodan, ẹmwẹ eso ghodan bu sẹ vbe agbọn na o. Ee. Wow. Ẹmwẹ eso ma ghi yere, eke ne iran ke gba. Ọ da mwẹ nuẹn o, gha vbe otu ne ọ ma rẹn ne egbe. Agbọn na ye na gha ghi zẹdẹ ẹdẹ ne ọ gha gbe vbe akhuẹ. Ghẹ tilo ọmwa rhọkpa rhọkpa, ghẹ ye ọmwa ru ugbo ghe ne ọ ma to. Ẹmwẹ eso ghodan, te iran ye ẹse kha ọmwa na wo, ẹmwẹ eso ghodan. U gha iyeke na mẹ na gbe uwẹ vbene u ma na iyeke ne ovẹn na ka wẹ o. Ọmọ eso ghodan. Ee, ọmọ eso ghodan ghẹ uwẹ khin. Ọmọ eso ghodan. Wẹ ne ọ ma ghi ye, u ma ghi ye, ọmwa ne ọ wẹ ẹse nuẹn o. Ọmọ eso ghodan. Wẹ ba nu, ọ ma ghi zẹdẹ ye ọmwa ne ọ rhie ukpọn rhuan wẹ. Ọmọ eso ghodan. Ọmọ eso ghodan. Ọmọ eso ghodan ghẹ uwẹ khin o. Ọmọ eso ghodan. Hey. A gha miẹn egbe siẹn ma gie ọghẹn gi nẹ ye ẹgi. Vbene ẹmwata ghe emwa ni bun ye ẹse ghanmwa gbe. Iran na wa khin ye ye ọta ne ovbi oghotu ne ọ ye eke ne amẹ na gba. Ọ ma ye ovẹn ne ọ ka rere, erriọ emwa ni bun ye ẹse khian nian. Odẹ ne iran la nẹ, ọ na ghi gie emwa vbe ghi la yeye. Erhunmwu kevbe ọ khin ọmwa ne ọ wẹ ẹse ne iran, ne iran ghi ye ẹse khan na. Ọmwa ne ọ wi iyobọ ne iran, ọnọna ne iran ghi wa mu igbinna gie o. Iran na khian iyudin ne ọ ghi mu igbinna ye ẹmwẹ. Erriọ emwa ni bun ye, iran ye ẹse ghanmwa gbe nian o. Avbe ẹdẹ na wẹ sẹ agbọn mwẹ, ẹdẹ ne u ma ru ne iran, iran ghi suẹn gha so. Avbe ẹdẹ na wẹ sẹ agbọn mwẹ, ẹdẹ ne u ma ru ne iran, efe ghi la iran egbe. Iran ghi suẹn gha dale dala toto, a i gha gualọ eke ne a khian na mu ọmwa ghi gbe otọ ẹre. Ọmwa ne ọ wi iyobọ ne iran nẹ, ne iran ghi mu ẹre ni rhie avbe eke. Ọmwa ne ọ wẹ ẹse ne iran nẹ, ne iran ghi mu ẹre ni rhie avbe eke. Ẹmianmian o, ọfọ eghe ne ọ lele uwẹ ni, ọ gha gbinna nẹ o vbe odi eke vbe ẹdẹ ọkpa o. Ọ gha gbinna nẹ Osa wẹ ikan nẹ mina nẹ imẹ rhunmwu. Ee. Agbọn gie ọmwa gbe, ee, agbọn gie ọmwa gbe o. Rhunmwuda ọghe ọse wẹ broke, wẹ na suẹn gha ye unu rria ekhian. Rhunmwuda ọghe ọse wẹ broke, wẹ na suẹn gha ye unu rria ekhian. Uwu uwa ghẹ zẹ yọ ẹre, ọ broke nẹ o. Uwu uwa ghẹ zẹ yọ ẹre, wa ma ghi zẹdẹ rẹn ghẹ ghi mwẹ igho. Hey, Osa ghẹ gun mwẹ broke o, ọna nọ ne uwẹ ghi so khian. Osa ghẹ gun mwẹ broke ne uwẹ ghi ta lọ khian o, ọtẹn. Uwẹ na mianmian, Osa ne ọ ka wẹ ghe ọ gha dọlegbe wẹ. Ọ gha ye wẹ, wa i wa miẹn emwa ni bun vbe ore, iran gha dẹghe iran ghi fi ne musician, I ma blame iran gbe, ne a ka wẹ na nẹ a yi dobọ ro ovbi ọmwa khian vbe odi eke. Eso ne a ka wẹ na, ene na ghi fi unu gbe kpa ọmwa vbe odi eke, ene na ghi gualọ emwi ne ọ khian ya sẹ ọmwa di khian o. Avbe akpavie ọre gha dọlegbe rre do rhie ekpa ne iran kpa ye otọ. Ẹ ghe ekhue mu uwa rhọkpa, ẹ ghe ekhue mu uwa. Ee, ekhue mu uwa o, avbe na wa lala o. Amẹ gbe ọmwa gba ize na gbagbava, ẹmianmian nọ na oghọ gba ọmwa ye ẹse. Amẹ gbe ọmwa gba ize na gbagbava, ẹmianmian na oghọ gba ọmwa ye ẹse, odaro na gbọn rrie wan. Okpia ne ọ gie okpia ni wa re ghẹ okpia, u ma sẹ okpia, yeye o. Okpia ne ọ gie okpia ni wa re okpia. Wẹ na mianmian ghẹ miẹn ọmwa ne miẹn, u na mianmian ẹdẹ na biẹ okpia ghẹ a biẹ zighi zighi, zighi zighi ghẹ ghi gbe okpia hu yeye. Okpia ne ọ gie okpia ni wa re okpia. Okpia te wẹwẹwẹ, A ghi suẹn ya gie okhuo, okhuo na ya gie okpia nẹ ghẹ ghi rre agbọn, ẹrinmwi ọ ghi ye yan o. A rre agbọn rre ẹse, ẹdogbe ẹrinmwi ne uwa ghi ye o. Ọ khian rhie avbe ne I ta ne uwa. Stanley ne ovbi iye mwẹ, a ghi si iran bọ mwa na. A si iran bọ mwa. Okpia ne ọ gie okpia ni wa re okpia. Ẹ okpia ye ye. Okpia ne ọ gie okpia ni wa re okpia. Wẹ ma sẹ okpia. Okpia ne ọ gie okpia ni wa re okpia. Wẹ na mianmian ẹdẹ na biẹ okpia biẹ zighi zighi. Okpia ne ọ gie okpia ni wa re okpia. Wẹ ma rẹn wẹ federal government ọghe Nigeria, iran mwẹ Osa vbe World Bank. A i miẹn ọmwa ne ẹvbo Osa. A miẹn ọmwa ne broke ya. Owa ina vbe ne u gha rẹn na, ọ broke nẹ o, ta ẹgun mwẹ broke o. Ne ọ ma miẹn obọ ya gbe eto totọ wẹ. Uwa mu ẹmwẹ mwẹ yan, u gha wu ẹre khian. U mwẹ tama, ekhue mu wẹ, ovbi ọkhan kherhe wẹ sẹ ne uwẹ a biẹ. Okhuo for that matter, ẹ uwẹ rre ke ima. Go and sit down, go and sit down.